La próxima canción es una canción, nace en un momento complicado, difícil. Y quiero invitar a mis hermanos peruanos a que me acompañen en esta, Felipe y Jorge. El sonido del silencio, el que no quiero escuchar, es aquella noche fría, la que quiero evitar. El sentirme descubierto, con el sol me quemará. ¿Para qué seguir riendo cuando siento que no estás?